On eût dit que la vie de ce village que constituait la zone commençait et mourait chez les Dernhardt, à cause de cette boutique branlante qui ouvrait la rue là-haut, tout en haut, aux limites du ciel. Jeudi, c'était la zone. Jeudi, c'était l'enfer. J'ai dit que j'ai connu la faim, la tenace, la coriace insurmontable, celle qui mine la tête de vertige, qui arrache les jambes, celle des matins glacés ou blêmes entre la plèbe à 50 gueux en nous battant. Nous ramassions dans la rigole les primeurs avariés pour les bouffer. Ici ou ailleurs, la saloperie, c'est partout la saloperie. Je dis que j'ai su l'humiliation qu'on ressent à exercer les plus rebuts. Alors les ouvriers indigènes leur tombaient dessus à coups de pierre en les insultant. Tous ces déracinés comprenaient mal la fureur des autres. Pourquoi ? Pourquoi ? Chaque mois, des gars de chez nous mettaient sur pied un plan d'attaque. La zone au grand complet entrait dans la confidence. Le crime rapproche. Si les pauvres ne se soutiennent pas beaucoup entre eux, ils aiment à s'unir dans le délit. Le cambriolage des villas isolées et inhabitées. Les nuits d'automne sont propices à ce genre de pratique. Elles sont épaisses et vous enveloppent comme il faut. Rien de terrestre ne nous surprenait. Avec nous, la police était à son aise. Elle ne perdait pas son temps. Un vol ou une histoire scabreuse, elle surgissait avec ses cars, sa voiture cellulaire, sans déballage de puissance, sans étalage de... La semaine qui vit l'arrivée de Loeb dans l'école dessina des rapports que nous devions avoir par la suite. Loeb ne prit pas plus de cette semaine-là pour nous captiver.